dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni 28 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. CDF KKG nih ticket an zuarmi kongah nawlnak an tuah. CDF KKG nih ticket an zuarmi kha 2024 November nikhat ah hon ding an ti nain ralram lonak a um ruangah ni thla an thawn i mizapi sinah nawlnak an tuah. CDF KKG nih ticket kan zuarmi kha 2024 November nikhat ah kan hon lai kan ti nain ralrem lonak a um caah mizapi nih na kan theihthiamnak lai zaangfah kan in nawl hna. A ra laimi thla December nikhat ah kan hon te lai tiah Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw Battalion pakhat nih September 27 ah an thanh. Sac nih milurelnak a tuahmi ah a bawmtu hna paoh cu dantat nan si lai tiin PDF Zoland nih an thanh. Sac ralhrang nih milurelnak tuah a timhmi thazaang pek in a bawmtu hna paoh cu dantat nan si lai tiah PDF Zoland nih September 26 ah an thanh. Sac ralhrang nih a ra laimi 2024 October nikhat in milurelnak kan thawk cang lai tiin thawng an thanh. Mizapi caah si loin anmah nawlngeihnak kum caan sau duh ruangah hramhram in tuah an timhmi a si caah ZFU PDF Zoland nih fakpi in kan doh tiah an langhter. Cucaah sac ralhrang nih milurelnak a tuah dingmi ah thazaang pek in a bawmtu hna paoh cu dantat nan si lai tiah PDF Zoland nih cun an thanh. Cu bantuk ṭhiam in Chinram khualipi Hakha zong ah sac ralhrang nih milurelnak a tuahmi ah aa telmi le a bawmtu non-CDM pawl cu sac ralhrang bantuk in hmuhnak paoh ah kan in kah cang hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih 2024 September 23 ah an thanh. PDF le tlangcung hriamtlai phu hna tonbiaruahnak ngei ding in sac nih a sawmmi hna kong ah CNF nih lehnak a tuah. Sac ralhrang nih Myanmar ram dothlennak hriamtlai phu hna PDF le tlangcung hriamtlai phu hna tonbiaruahnak ngeih ding in a sawmmi hna kong ah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Thet Ni nih September 27 ah a tanglei bantuk in a chim. 2008 phunghrampi tangah a ummi ning in rianṭuannak paoh cu zumh awk an tlak lo. Atu bantuk in sac ralhrang nih tlangcung hriamtlai phu hna ERO le PDF hna a kan sawmnak ruangah thimnak tuah a timhmi a tlamtlin khawhnak ding caah a si i cu zong cu a tlamtling hlei lai lo tiah a chim. 2008 phunghrampi tangah a ummi ning in rianṭuannak paoh cu zumh awk an tlak hrimhrim lo. A bik in thimnak tuah a duh caah a si. Cu zong cu a tlamtling ṭhiamṭhiam lai lo. Ral ruangah le kokek harnak ruang mipi nih har an ton lio caan ah thimnak ka tuah lai a timi cu a si kho lo tukmi a si tiah CNF CNA in chimphuannak nawlngeitu Salai Thet Ni nih cun a chim. Myanmar ram dothlennak hriamtlai phu hna People Defense Force PDF tel in tlangcung hriamtlai phu hna cu hriamnam chia in ramkhel buainak cu ramkhel phunglam in a phichuak kawlṭi ding ah sac ralhrang nih an sawm hna kong 2024 September 26 ah sac ralhrang nih cathanh an chuah. Ngaphe peng um Lai Chin khua cu sac nih an luhhnawh i chekhlatnak pawl an tuah. Magway ramṭhen Ngaphe peng um Lai Chin khua cu September 26 ah khan sac ralhrang pawl nih an luhhnawh i chekhlatnak pawl an tuah kong tualchung mi hna sinin theih a si. Sac ralhrang pawl an rak phan i khuachung ah chekhlatnak an tuah dih caah khuami hna cu an zaam dih. Tualchung mi hna cu ramlak ah an um hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Laikhua cu Asho-chin hna an umnak khua a si i inn 300 leng a umnak tlang cungah a ummi khuate pakhat zong a si. September ni 15 le ni 16 zong ah khan miakpi ralkap 409 battalion sakhan um sac ralhrang pawl nih Ngaphe peng um Asho-chin hna an umnak khua hna cu chekhlatnak an tuah hnu ah Chinmi pa pahra nak tlawm lo an tlaih hna i September ni 17 ah an thlah ṭhan hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Tanthangci khuapi ah sac nih bomb a thlak i ULA AA lei 60 leng an thi. Rakhine ramkulh Kanthangchi khuapi ah Sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak a tuah caah ULA AA ralkap 60 leng an thi i minung 30 hrawng nih hliamhma an tuar tiah Rakhine ram humhimnak phu he naihniam hna sinin theih a si. Thanthangci khuapi cu Mya-U pengkomh Mepung peng chungah a ummi a si i September 25 zanlei suimilam 4 tluk ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pahnih in kahdohnak a tuah tiah Voice of Myanmar nih a ṭial. Cunglei kahdohnak an tonnak hmunhma cu Rakhine ralkap AA nih zung an dirhnak hmun Land Survey Office a si. A hlan ah sac ralhrang nih penguk zung ah an rak hmanmi zong a si. Thanthangci khuapi um cozah zung paoh ah hmunhma an la tiah Rakhine ram humhimnak phu he naihniam pakhat nih cun a chim. Cunglei kahdohnak ruangah cun tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi zong an um. Thanthangci khuapi Yuataya sang zong ah hriamngan a tla i kum 11 ngakchia nu pakhat tal in tualchung mi pahnih an nunnak a liam pinah ngakchia nu pakhat tal in minung pasarih nih hliamhma an tuar tiah theih si. A luancia September 24 zanlei sang zong ah khan Tlangko peng hmunhma pakhat ah AA nih sakhan an chiahnak hmun pakhat cu sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak a tuah caah AA ralkap thimi le hliampumi an um i an thilri tam ngai zong a rawk tiah theih a si. PDF le tlangcung hriamtlai phu hna cu hriamnam chia in ramkhel phunglam in a phichuak kawl ding ah sac nih a sawm hna. Myanmar ram dothlennak hriamtlai phu hna People Defense Force PDF tal in tlangcung hriamtlai phu hna cu hriamnam chia in ramkhel buainak cu ramkhel phunglam in a phichuak kawlṭi ding ah sac ralhrang nih an sawm hna kong 2024 September 26 ah sac ralhrang nih cathanh an chuah. Hriamnam i tlaih cio ruangah rampi ah sungzatlaknak tampi a chuak i zungzal remdaihnak le ṭhanchonak cu mizapi he lungrual tein ṭuanṭi dingah hriamnam chia in ramkhel party in siseh, thimnak lam in siseh, ramkhel buainak cu ramkhel phunglam tein ṭuanṭi a herh caah kan in sawm hna tiah sac ralhrang nih an langhter. Atu i timhlamh cuahmahmi party kip tonnak le democracy thimnak caah mecazin dikfel tein a chuah khawh nakhnga a ra laimi October nikhat in melorelnak thawk a si cang lai i thimnak caah a hlankan in timhlamhnak he thazaang chuah lio caan a si tiah sac nih cun an thanh. Chin ramkulh khualipi Hakha ahcun sac ralhrang nih pehzulh in rian an ṭuan khawh nakhnga melorelnak hmun ah sac ralhrang a bawmtu non-CDM paoh cu sac ralhrang bantuk in kan in hmuhnak hna hmun paoh ah kan in kah cang hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih September 23 ah ralrin peknak cathanh an chuah. Tamu khuapi chaklei ah ralhrial in aa dormi mitlamtling lo mino pakhat cu tukvelhnak hma he a ruak in an hmuh. Sagaing ramṭhen Tamu peng chaklei hmunram ah ralhrial in aa dormi Cumpinta khuami Pu Hang Tin Ling kum 30 cu 2024 September ni 20 ni ah a ruak in an hmuh tiah chungkhar he naihniam hna nih an chim. Pu Hang Tin Lin cu a chungkhat he India ramri hmun pakhat ah ralhrial in an i dor i September ni 20 ah khan Cumpinta khua Thlamual kam ah tukvelhnak hma he a ruak in an hmuh tiah theih a si. A tlaunak hi zarhhnih leng a si cang. Tlukzawtnak ngeimi a si. Tukvelhnak hma he Thlamual pawng ah a ruak in an hmuh. Cuka lei ahcun sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi, Shanni le Naga hriamtlai phu pawl an um tawn i anmah nih an thah ko lai tiin an zumh tiah chungkhar he naihniam pakhat nih a chim. A ruak cu chungkhar hna nih lak an timh nain Cumpinta khua, leikuang le khualai ti bantuk hmun tampi ah leiphummi bom pawl an hmanh hna ruangah a ruak an la kho rih lo tiah a chim chap. Cumpinta khua ahcun sac ralhrang kuttang Tusawṭhi, Shanni le Naga hriamtlai phu pawl nih umhmun an khuarnak thanga tuk hrawng a si cang i tualchung mi hna cu khua ah kir kho rih lo tiah theih a si. Yesacu khuapi ah sac pakhat meithal he an tlaih i thilsual a tuahmi he aa tlak ning in dantat an timh. Magway ramṭhen Yesacu khuapi ah sac ralhrang pakhat cu hriamnam he an tlaih i a tuahmi thilsual he aa tlak ning in dantat a si lai tiah Mithiam Black Tiger MBT nih September 26 zan ah an thanh. 2024 September 25 zan suimilam 9 le cheu tluk ah khan Yesicu khuapi ah dothlennak hriamtlai Minchiam Black Tiger MBT phu in number pakhat operation ralkap hna nih humhimnak an lak lio ah Yesicu khuapi number pariat Tukhawadi sang phungki sianginn ah sentari cawngh bu in phone a dekmi sac ralhrang pakhat cu luhhnawh in an tlaih tiah Minchiam Black Tiger MBT nih an langhter. Tlaih a tongmi sac ralhrang pakhat sin in meithal, ṭangphaw le kuanfang tam ngai zong kan lak chih i hlathlainak kan tuah lio a si. Kan tlaihmi sac ralhrang nih thil sual a tuah ning he aa tlak ning in dan kan tat lai tiah Mithiam Black Tiger MBT nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Mawlei khuapi ah sac luh ding in mino 50 leng tlaih an tong cang. Sagaing ramṭhen Mawlei khuapi ah sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl nih ralkap tlak ding ah hramhram in mino 50 leng an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. Mawlei khuapi ah sac ralhrang nih nifate in tlaihkhihnak an tuah. Khuatlawngmi tualchung mi hna cu an tlunnak hotel ah zan ah an luhhnawh hna i an tlaih hna. Rawldawr ah ummi le khuapi mi hna zong an umnak inn chungah luhhnawh in an tlaihkhih hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. 2024 September ni thum thawk in sac ralhrang nih tlaihkhihnak an tuah i cu nikhat chung lawng ahcun minung 12 an tlaihkhih hna. Nifate in minung pathum tluk an tlaihkhih hna i September thla chung lawngah minung 50 nak tlawm lo an tlaihkhih cang hna tiah theih si. Mawlei peng chung dothlennak hriamtlai phun hna cu hmundang i an cawlcangh caah sac ralhrang le Pyusawṭhi nih Mawlei khuapi ah hramhram in tlaihkhihnak an tuah lengmang ruangah khuatlawngmi tualchungmi hna nih i ralrin a herh tiah kahdohnak thonglaknak hrampi pakhat nih a chim. Tibaw um sac ralhrang battalion pakhat TNLA nih an lak. A tangmi battalion pahnih zong pehzulh in an kah. Shan ramkulh chaklei Tibaw peng chung um sac ralhrang battalion Khamaya 503 cu 2024 September 26 ah Ṭaang ralkap TNLA nih an lak tiah TNLA he naihniam in ummi thonglaknak hrampi hna nih an chim. September 26 ah khan sac ralhrang Khamaya 503 battalion sakhan an lak khawh i a dang tangmi battalion sakhan pahnih zong pehzulh in an kah tiah an langhter. Tibaw lei in kan i pehtlaihnak a rawh caah September 26 zan suimilam 11 tluk lawng ah thawng kan theih khawh. 503 battalion cu September 26 ah Ṭaang ralkap TNLA nih tlamtling tein an lak khawh cang. A tangmi battalion sakhan pahnih zong pehzulh in an kah. Kahdohnak ah sac ralhrang lei zong nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak tiah TNLA thonglaknak hrampi nih cun an chim chap. Tibaw khuapi cu Ṭaang ralkap TNLA nih an humhak cang i khuapi kiangkap um sac ralhrang battalion Khamaya 503, 504 le Khalaya 23 battalion sakhan pathum cu September thla thawk ah in Ṭaang ralkap TNLA nih an kah tiah theih si. Tibaw peng chungah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in pehzulh in bomb an thlak caah September 23 zongah tualchungmi pali an nunnak a liam. Ṭaang ralkap TNLA nih ralkap sianghleiruun hrambun Pe-U-Lun peng meng 40 tluk aa hlatnak hmun um Nangcho peng chungah a ummi sac ralhrang miakpi sakhan cheukhat zong an lak khawh cang tiah theih si. Taningtari ramṭhen ah ni 19 chung kahdohnak ah sac 30 leng an thi. Taningtari ramṭhen Meh pengkomh Taningtari peng chungah sac ralhrang le dothlennak hriamtlai phu kar ni 19 chung kahdohnak ah sac ralhrang lei 30 leng an thi i dothlennak hriamtlai phu in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah Meh pengkomh dothlennak hriamtlai Pakapha nih September 26 zan ah an thanh. Sac ralhrang rallam sialmi kan kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a fak. Sac ralhrang thazaang 300 tluk cu kanmah hmunram chungah rallam sial in an rak lut. Sac ralhrang le dothlennak hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak a chuak ṭhan khomi a si tiah an langhter. 2024 September nili thawk in Tanintari peng Ngiangpingkung khua hrambunh sac ralhrang battalion Khamaya 561 cu Changmai khua lei ah rallam sial in an luh caah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna he kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. 2024 September nili in 22 tiang ni 19 chung kahdohnak caan chungah sac ralhrang lei in 30nak tlawm lo an thi i midang 40nak tlawm lo nih hliam an tuar. Dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phulei zong in ralkap pakhat nih ram le miphun caah nunnak pek i midang 11 nih hliamhma an tuar ve tiah Meh pengkomh dohthlennak hriamtlai Pakapha nih cun an langhter chih. Kahdohnak cu Karen National Liberation Army KNLA, KTLA, Dragon Squad, Meh pengkomh dohthlennak hriamtlai Pakapha le ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si. Khialung khua ah sac nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pathum nunnak a liam, pahra leng nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Khingu peng Khialung khua ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ṭhan i nihnih chung bomb an thlakmi ruangah tualchung mi pathum nunnak a liam tiah Khingu peng thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 September 26 Zan suimilam 6 le cheu tluk ah khan Khingu peng chung um Xialung khua ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ṭhan nain tualchung mi thi le hliamtuar an um le um lo fiang tein theih a si rih lo. Cu bantuk ṭhiam in September 25 zan suimilam 10 le cheu tluk zongah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pathum in Xialung khua ah bomb an thlak i tualchung mi pathum an nunnak a liam pinah midang pahra nak tlawm lo nih hliamhma an tuar tiah Khingu peng thonglaknak hrampi nih cun a chim. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlakmi ruangah tualchung mi khuasaknak inn pahra tluk a rawk chih tiah theih a si. Hramhram in sac ah luh ding timi phunglam ruangah khuabawi chungtel 100 leng thah an tong cang. Sac ralhrang nih hramhram in ralkap ah luh ding timi phunglam an ser hnu ah sac ralhrang caah rianṭuantu, mithar khumsuattu, tangka khawltu hna le thongpetu dalan 108 thah an tong cang tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 September 26 ah Yangon ramṭhen Insein peng market sang hruaitu U Min Min Htun thah a tong tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in September 25 ah Magway ramṭhen Namau peng Cohtang khua khuabawi hlun a nupi kum 40 leng Dawkin Sawhla cu dohthlennak hriamtlai phu nih an kah thah tiah tualchung mi nih an chim. September 24 lio zongah Pagu ramṭhen Cawping Kauh peng Cumping sac ralhrang sakhan group nih rian an khimmi House Group Elder hruaitu U Teng U zong an kah thah tiah tualchung mi nih an chim chap. U Teng U cu sac ralhrang caah rianṭuantu pakhat a si i sac caah mithar khumsuat le mipi tangka zong amah pumpak in a tuah tiah Cawping Kauh khuapi in a hinnak ding ca ruah ruangah min langhter lomi pakhat nih a chim. Sac ralhrang caah mithar a khumsuat hna i an zulh duh lo caah cun tangka singhra in sing 100 tiang a hal hna tiah a chim chap. Khuabawi chungtel thah an tonmi kong he pehtlai in RFA nih a fehtermi min cazin ning ahcun minung 108 an si cang i sac ralhrang lei nih cun thawngthanhnak zeihmanh an tuah rih lo. India ram nichuahlei biaknak puai pakhat ah ngakchia hna tel in minung 40 leng ti ah an paam. India ram nichuahlei hmunram Hindu biaknak puai pakhat ah ngakchia 37 le nu pasarih tal in minung 46 ti ah an paam tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Hindu biaknak puai ca chungah tilian a chuak i tiva an ṭhen ruangah 2024 September 27 suimilam 24 chungah cun pengkomh 15 zongah a thimi an um hna tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. GV Putharaka biaknak puai hi kum fatin tuahmi puai pakhat a si. Ngakchia pawl zong hringtu an nule he rawl ulh in caan an hmangṭi hna. Thlacamnak an tuah lai i ti an i kholh hna lioah tilian a chuak nain minung tampi nih zeihmanh ah an rel lo tiah Bihar ramkulh ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. India ram biaknak puai ah hin i runvennak ding caah tuahmi phung an zulh lo ruangah le mipi an tam tuk caah thilonak a cang tawn. Tutan zongah mithi an karh sual lai tiah a hlankan in ṭuanvo ngeitu hna cu thinphang in an rak um cia cang. 2024 July thla zongah khan chaklei hmunram Uttar Pradesh ramkulh i biaknak puai pakhat ah minung an tam tuk caah mipi an thu i minung 121 an thi. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.